विषया वेदाः eyes closed त्रैगुण्य विषया वेदाः त्रैगुण्य विषया वेदाः त्रैगुण्य निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन eyes closed निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निस्त्रै entire line त्रैगुण्य विषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो eyes closed त्रैगुण्य विषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन त्रैगुण्य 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 निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः eyes closed निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्द्वन्द्वो नित्यसत् निर्योगक्षेम आत्मवान् eyes closed निर्योगक्षेम आत्मवान् second line निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम eyes closed निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान् निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान् entire shloka त्रैगुण्य विषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम eyes closed त्रैगुण्य विषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान् त्रैगुण्य विषया निस्त्रैगुण्यो निर्द्वन्द्वो निर्योगक्षेम त्रैगुण्य
निस्त्रै निर्योग त्रैगुण्य निस्त्रै निर्द्वन्द्व निर्योग त्रैगुण्य Next one. Prajahati yada kaman. Eyes closed. Prajahati yada kaman. सर्वान् पार्थमनोगतान्. Eyes closed. सर्वान् पार्थमनोगतान्. Together. प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थमनोगतान्. प्रजहाति आत्मन्येवात्मना तुष्टः. Eyes closed. आत्मन्येवात्मना तुष्टः. स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. Eyes closed. स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. Second line. आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. Eyes closed. आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. आत्मन्ये आत्मन्ये entire shloka. प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थमनोगतान् आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते. Eyes closed. प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थमनोगतान् आत्मन्येवात्मना तुष्टः स्थितप्रज्ञस्तदोच्यते.
प्रजहाति यदा सर्वान् पार्थ आत्मन्येवात् स्थितः प्रजहाति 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 Together one time. Arjuna uvacha. Together. Aho bata mahat papam kartum vyavasitavayam yadrajya sukhalobhena hantum svajanamudhyatah. Shri Bhagavanuvacha. अपि चेदसि पापेभ्यः सर्वेभ्यः पापकृत्तमः सर्वं ज्ञानप्लवेनैव वृजिनं सन्तरिष्यसि तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः न जायते म्रियते वा कदाचित् नायं भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतोऽयं पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे वेदा विनाशिनं नित्यं य एनमजमव्ययं कथं स पुरुषः पार्थ कङ्घातयति हन्तिकं नैनं छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पावकः न चैनं क्लेदयन्त्यापः न शोषयति मारुतः अच्छेद्योऽयमदाह्योऽयम् अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्यः सर्वगतस्थाणुः अचलोऽयं सनातनः त्रैगुण्यविषया वेदाः निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेम आत्मवान् प्रजहाति यदा कामान् सर्वान् पार्थमनोगतान् In order to know any Samskrita shloka, there are 5 prescribed steps. First step is called Adarsha Vachanam. Adarsha Vachanam just now concluded. Shiparnaji conducted successfully. That step is now structured. Second one is Anukarana Vachanam. That means with fullest concentration you follow her style of recitation so that there will be verbal clarity. ಮೊದಲನೆಯದು ಆದರ್ಶ ವಾಚನ, ಎರಡನೆಯದು ಅನುಕರಣ ವಾಚನ, ಮೂರನೆಯದು ಥರ್ಡ್ ಒನ್ ಪದಚ್ಛೇದ, ತ್ರೈಗುಣ್ಯ ವಿಷಯಾ
वेदाः निस्त्रैगुण्यः भव अर्जुन निर्द्वन्द्वः नित्यसत्त्वस्थः निर्योगक्षेमः आत्मवान्. This is the third step, how to split according to the grammarian rules and regulation. Fourth one is called Anvaya. Anvaya means arrangement of words according to the grammatical structure. As we know, different parts of speeches to be rearranged according to their intended meaning and purport. That is called Anvaya. And the last one is Tatparya Grahanam. Tatparya Grahanam means understanding of summary or core part of the meaning of that particular shloka. 5 steps are there. According to 5 steps, when we go proceed correctly, there will be proper clarity. Prajahati, give up. Yada, when. Kama, desire. Sarvan partha sambodhanam, addressing. Manogatam sarvan kaman. That is how we have to arrange. Manogatam sarvan, there are 2 adjectives. That is to be fixed to kaman. Whatever we have desires in our mind. Atmaneva atmana susta. Self-contented man. He is called Sthita Prajna. This is the definition of Sthita Prajna. To understand the proper meaning of Sthita Prajna, we have to adopt these steps. Again I repeat, the first one is Adarsha Vachana. It must be perfect. Pronunciation must be perfect. Intonation must be perfect. The first one. Then Anukarana Vachanam, we must with concentration imitate properly. Anukarana. Then third one is Padacheda, splitting words according to Sandhi Niyama. Fourth one is called Anvaya, arrangements according to meaning. And the last one is understanding purports. Arthat Tatparya Jnanam. One more it is there, very important. It is Samasya Parihara, Kathinya Nivarana. That we will explain later on. Om Swasti. Closing prayer. Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramayah, sarve bhadrani pashyantu, ma kaschid dukhabad bhavet. Om Shanti Shanti Shanti.